Ẹse. Ne imẹ ke tu wẹ ne u gha die owa. U ma rre owa ladẹ, ladẹ, ladẹ yọ. Sẹ ẹdẹ ne uwẹ i de na. Ọni, ẹ te ima ru ni rre, but owa wẹ ni, ima ru ni la ọ. Ẹ? Owa mwẹ? Vbọ siẹ ne u khian na rrie owa mwẹ? Ima ru ni la owa wẹ, wa ru ni miẹn wẹ, u ya book hotel. Ah? Hotel? Iyo. Hotel. Ikpia ne imẹ na mwẹ owa. Lare, I do otọ nii. I na gbe olu, I na la emolu. E chairman kẹkan vbe community, e ya rre, iran na do rhie ma vba. I na do gbe foundation, owa na khian, I na do kan, I na do sila ọ. Evba ni, ẹ na biẹlẹ mwẹ eva ni. Wẹ na na miẹn ghẹ uwu ne ọ wegbe, ọ na do rhie ọvbokhan mwẹ. Ọni rhie ma wẹ wẹ, u ma ru ni miẹn mwẹ. Wa ru ni miẹn mwẹ, u ya book vbe hotel, ẹ vbe guest house. Ivbi mẹ wa ye ta ẹsẹ na wẹ I mwẹ owa. Ọ ma, ọ ma. De mẹ, wẹ vbe mẹ ye, mẹ ma ye hotel dẹ. De hotel ni khian na, khian book na. E hotel vun ya, but e guest house. Wẹ hotel. Iran na. U ka yo. Ẹo, ẹo, ọni. Ẹo. No, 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 no. Wẹ ka yo. Ẹo, ẹo. Dede na hẹn gha khian na. Ọ ma, ne ọ sunu is that, a i wa mu iyakhuo. Iyakhuo. Iyakhuo wa ma sẹ. Hai! Erha ni khin na, erha na nọ igho vbe owa vbe irẹn mwẹ igho. Ọ mu okhuo rrie hotel na. Hotel ọkpa mrẹ do na, no less than 5,000. Wa nọ igho vbe irẹn mwẹ. Ẹ worry. Ọ rre ku muẹn rre vbene environmental. Ẹ worry, sia, ọ rria o. Gunue. Davbiọ. Ma miẹn emwa na, ma wa ko wa ẹkhọ wẹ. Na wẹ wa tobọ uwẹ wẹ orhiọn nian wẹ mu ọka fun mu wẹ. Iya, ọna hotel. So now, ma vbe ọtẹn mwẹ, wa concrete, banbanna ma rre nẹ. 5 minutes ma ma hin. Indomie boy, sẹ ma wa hin. Banbanna ma rre nẹ. But u ma na concrete. Eh? The money ma ya mu. The money ma ya kpẹ. Tobọ wẹ wa la ẹ. Egbe hotel na ra mẹ mu wẹ. Tobọ wẹ wa la emwa na ne uwa wa wa. Ẹmwẹ ne ọ vbe lọghọ gbe. Mẹ ka je ni awa wa. Wa ẹ nian. U ma wa ya wa ya wa ya wa ya wa gbinna na yo aro. Iya tọn ẹ. Ya wa si yo. Iya mu koko ye. Ogun gbege na yọ ma. Ogun win na. Ya ogbe, ogun gbera. Ah! Ogbe ju. Eru ẹtu ẹyẹ, eru ẹtu jẹ. Ọya. Erha mẹ ya wu. Vbene erha mẹ ya wu, ata, awo baby. Ate, baby, ate baby. Ate baby. Ate baby. Ate ọni, ate ọni. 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 Ẹ ọni ọtẹ baba. Ate baby. Baby, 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 eh? Baby. Eri gbẹ, gbẹ ba rẹ, no go ate baby. Ma go mu, ma wu. Baby, ọba lo. Ẹ nọ sùn, are you a virgin? Go. Come on. Wẹ ya, you pa. Ọgbọn osu ẹyọ aro biẹ. Ifọ wa lẹ. Uwa ẹ, o lu uwu yọ ma. Na wa Jesu. Ẹ ku ghi rọ. Area na wẹ stay. Ma te, emwi ya ma, baba. Na wẹ ma de te, kerọ ni na wa vbe na vbe area na. Make. Wa ke travel there, bro. Bro. I understand. Baba. The thing is that Abuja, ẹ ma ke, ẹ ma wa, ẹ ma stage. Ẹ ma stage. Ẹ ma. Abuja na be wa. Abuja boys ma wa he. Ọtẹn mwẹ na khin na. Egbe. Egbe. Mo gbe. Ẹ do wa khin. Ọkua, ọkua. So, ebu ọre ma te rrie. You understand? Wẹ sẹ, bro. Nice meeting you. So, ebu ọre ma te rrie. The address ọtẹn ima, ne iran rhie rhie ima, ma ya gualọ location, vbe wẹ kẹ na ma ye odọ mwẹ nọ je. Kẹkẹ vbe phone vbe ya fẹ, ẹgbẹ ẹkpo na ọtẹn mwẹ na vbe muẹn. Wa wọn. Ya wa rob ima. Bros, ya. Ojú wa lọ bu wa wo dẹ. Ẹ ní kere, baba. Ima ke wa sẹ Edo bypass. Edo bypass yan te. Mo sa wo la ro ra mo ko. Ẹ nọ, so, ma wa vbe bẹghe wẹ kpa na, ma wẹ a. Me the bros na je, you just still look like us, and the way we see you, you still know something, you still be a guy man. So, ẹ ma na wẹ okay, ma wa track you, bro. I ma rẹn vbene ọ khian ye, emwi ọkpa ma te wa need na wẹ, eke ma na wa spend just one night, then, Bros, yeah, bros, bros, this thing. Bros, this thing. Me the manager, simple person, very ma what, na vbe leva sẹ evba, ya khama wẹ emwi ne iran viọ vbe ẹkpo. Na, de te imẹ, ẹkpo ne iran miẹn mẹ, ya gha emwi ne ọ rrọọ, iPhone 14, 13 Pro Max S and money thousands. Ọ vun wẹ. Yes, what? Iran viọ ẹre. But then, nevertheless, ọ sunu nẹ nian. But mẹ ma ma vbe sa vbe gba ro wa, wẹ ko lọghọ gbe tie mwẹ. Just one night. Ma wa spend the one night, then. Wẹ ya ta na na do, okay, emwi ne ọ sunu nian, so wa. Ya wẹ ne ima gba khian, then mẹ ya so wa ya khama wẹ, a wo si wẹ na, vbe wa ya khian. That ya rhie travel and ya wẹ ni, ima wẹ population, see area. All those, maybe census. Ya wẹ census. Census, uwu ima dọlọ ukpo yi. A wẹ construction road. Ke ya wẹ construction road, ya gu ẹguọn. Ya khian. Just one night. Just one night, a vbe kpa wa dee. Ẹ ti mẹ, ma khian mu two flat, ma mu. Yes, ẹ ti mẹ. Baba, mi ma mi re wa, a vbe ebo ebo ebo. Costa. Costa. Kada, kada. Costa. Wa koyo. Ẹ wọ sẹ vbe na khin. Ẹ ma ta. Wa ya wa ye vbe na ghi jira. Mẹ wa miẹn ẹbẹ na wẹ ọ wa khin ma. Because mẹ ya mi ya sẹ. So, ya do iwẹ ukpo. Ya ni sukpo. Ya ni sukpo. Ya, bo no kere do, ya. Ya, no ria ukpo vbe. Mẹ vbe dia na wa stage yi. Ma wa sẹ, ma wa rre na. Ebo, ma wa vbe bo ọgba khian, cha ọ si ẹre ne iran wa na mu obọ, wẹ ma gha ru ẹre. Abuja odọ ma wa mu obọ base. Vbe Banana Island, vbe Abuja. Banana Land. Banana Island. Close to Abuja. Eri iran wa vbe West, ah. Avbe miẹn ni vbe Abuja. Baba. Ah, ọrọ, ma na so dọn. Ukpo ni, ọmwa na gbe ahian cross. Ọmwa na gbe mwẹ traffic. Zebra cross. Mẹ ma rẹn ebo na dẹ. Ẹ o, ẹ ti ń gbà. Avbe zẹdẹ ne uwẹ mu rre na. Iran tota idia vbe dikpẹdẹ kpa ikpẹdẹ eva. Because kẹ ne iran na winna vbe odọ, kẹ ne iran rhie ne iran. Vbene ọ ye na, kẹ ne I wa viọ iran didia ni, ma vbe iran vbe gba vbe a, I ta ladian iran, make na vbe a. Ma rhie ra vberriọ, because mẹ ma do wa mwẹ Chinese food. Madam, wa mwẹ Chinese food. Wa de, avbe ba vbe gia ye vbe Okwere. Mama. Ọmọ afianma ẹrọ ni ma rhirhi ma vbe rhie. Ma vbe rhie ne uwa. Ẹhẹn, ẹ ba ma na ye lẹ. Ọmọ afian la wa. Madam, wa hian. Ẹ wa tẹ na wẹ sẹ. Ọmọ na tẹ electric fish wa wan. Ẹ o, ivẹ gba. La ro gia ru wa, na wẹ sẹ, na ma vbe na wẹ sẹ wa. They no fit know that one, no. Abuja wa ye ya. Wa ka bọ. Akọ. Uwa yo. Iran la wa. Ena easy ghẹ gbo. Ena easy gha. Ena easy wa vi, easy gha wa vi adu. Hey, Osanobua la o. Ọna ọvbokhan. A miẹn ọmwa ne khin wọ sẹ. Avbe easy ghẹ gbo na. Ẹ te gbọmọ gbọmọ na. Osa si mi mo, si imẹ kọmọ, Osanobua khian si mi ma obẹ ye su. Bros. Adomo. Sẹwa. Maredia. Kẹ vbe ye ẹba na. Ọdọ wa ru. Ọdọ wa mu egbe na. Ọghọ ni vbọ. Te ima understand the matter, but egbe wa vbe wẹ mẹ. The thing wa do dey complicated somehow. You understand? A te mu egbe nẹ. The thing is that the main place be wọ evba. You understand? Mama wa rẹn kene bros ye, ma wa rẹn the address, but ma rẹn the area. Ma rẹn ni. Ẹ ta ma rẹn ni, ẹ ta bu egbe ya se evba ni a nene iran khian. The main junction. But the, okay, okay, ma rẹn the area, the main area na khian na nene iran ni. Ọ rẹ wa the problem ma, ni the address ni ya fẹ, iran wa do. Yes. Ọmọ ni ma ya miẹn evba, ọkpọ ọmwa nọ. A gele wa rẹn ni, but ma ma rẹn the main junction nọ khin wẹ a se evba, a ma khan nọ. No, wẹ a the problem. But if you no sunu, mẹ a wẹ wẹ ne ima do kpa rrie Abuja vbe rhie rhunmwuda vbene ọ i ye na, e ya wa mẹ vbene ọ ji ẹ. What do I need? Because Abuja ma ka bọ fin wẹ. Yes, a vbe le evba se evba. Igho rhọkpa ẹdẹ gu ima nian ne ima ya rrie Abuja. The thing is that ma na te wẹ na, ma ye si egbe kherhe na. Odi ni igho vbe na ta na ni, odi ni igho wẹ, o wẹ, ọ mu wa sa Abuja because ọ mẹ gbọrọ wa egbe nọ na. Okay, bros. Ẹ te ima mwẹ igho ni. Ẹ te ima mwẹ igho ni. Ya khama wẹ igho ni iran miẹn ima ẹre. Ọ ya sunu yọ, uwẹ viẹ. When something dey go something. Ẹrọ vbe dollar gha rre. When something dey go something point something million. Bros, we do vbene 440, abi 60. Or 45,000. Ọ mu ma je Abuja. KTN, a ya withdraw, kini ya fẹ ke e check note. Wẹ, emwi rre, emwi je a ma miẹn evba wẹ, ọ nọ ghi ye na nian, ọ rhie ima egbe ru wa egbe nọ. Egbe fun na wa. Egbe fun. No, ọ wẹ sọ na o. 11 Pro Max na. Ọ wẹ na 14 Pro Max. Wala o. Vbe ọ rhirhi a ye, mẹ a zọ vbe yo, ne I ghẹ wẹ, de vbe kherhe ni, wẹ dọ vbe sẹ, ebe 30 or 40 ni wa ta ni. Gẹgẹ wa gba, bros. Please, wa ya vbe a rrie owa, because wa rre Abuja nẹ, wa ma vbe a mọ sẹ, owa rre evba, vbe ya rre evba. You understand? So, wa vbe ya nẹ, wa vbe ya nẹ. Wa tọ. Iya, deghẹ ọ nọ vbe miẹn nene 40 rrie, mẹ te rẹn nọ 20, dọ wa make it 45 or 50. Aba, ya gu ẹgbọn, but vbene ọ ye na nia, ọtẹn mwẹ, ọ ka gu mwẹ tama wẹ ya rrie igho ne uwa. Gu mwẹ tama ya, because I know wẹ. Ẹmwẹ ne ọ le play rre, ọ khian la moto a rrie owa. Sẹ, wala, na gu gu. I fly down to here. I fly down to here. I understand. I understand. Ọ rhirhi a ye, vbene a ta ẹre nian, mẹ a gu, mẹ a ghe nọ khian ye before Sunday. Mẹ ghẹ dia miẹn that 40 or 30 million. Wẹsẹ, wẹsẹ. Ọ ma wẹ vbe fi. Mẹ a wẹ gbe ladian, mẹ a sẹ ke mẹ ru mẹ le ban. Ọ ma wẹ vbe fi. Uya nẹ, uya nẹ. Mẹ ne ọ le play. Bros. Mi rhọkpa ẹdẹ rọ. Ọni mi wa ma rhie na, vbe ọghẹ na ni. Ẹ tuan mẹ gbe mẹ, but because of vbene mẹ ye mẹ wa, mẹ wa mobọ gbe mẹ. A le evba se evba, e bros mudia nẹ. Le evba se evba, eh? Vbene mẹ ye wa kabọ, wa kabọ gbe mẹ. Mẹ ye ko mẹ ko because mẹ mwẹ osa. Rẹn wẹ irẹn khian rhan unu ẹban wẹ cockroach de yọ. Ọ wẹ irẹn i wa tama ọtuẹn ne okhuo wẹ cockroach de yọ. Ọ wẹ ọtuẹn ne okhuo na wẹ fi cockroach fua. Ọ na wa tobọ ẹre wa rhan unu. Mẹ na wẹ te ọ ta ẹban yi mẹ, mẹ wẹ te iran rrie, ọ ghi mwẹ wa. Ẹ rrie ako. Ọ ma, ẹmwẹ wẹ ọ de nẹ vberriọ ni, wa ga ladian na gha rrie, ga ladian na gha rrie. ye ẹse. Esther, wẹ vbe wa? Ẹse. Ọ wa nọ ta vbe ba. Ẹ ka ladian sẹ, iye uhunmwu vbe odọ ya ghẹ de iwinna sẹ ọgbọ. Ọmọ ẹsẹ ọgbọ na wẹ ne iran do wa, do gbe ya sẹ ọgbọ ya. Ẹ ye ẹse. I na wẹ ne ọ wa ya mwẹ bu wẹ a dee, I na wẹ avbe ọse ruẹ na. Iran vbe kpẹsẹ nẹ, ma sẹ ne iran vbe. Mẹ vbe ru vberriọ, but ẹ te emwi ne I ru kẹdẹ nia, wa vbe rrọọ wọn because wẹ gha kpẹgbe vbe isa. A do miẹn ikian ne ọ ye ẹvbo ma to. You understand? Ọ gha vbe ọse mwẹ ni, sister. Emwi ne I wa mobọ kpa mu iran ne iran wẹ iran need na, ọ i igho, because iran wẹ igho ne iran mwẹ wẹ iran i rre vbe 40,000. Ne iran rhie ba ẹre, ne iran miẹn iran werriegbe. So, and ne uwa sẹ emwa nọ, ẹ vbe gu imẹ. Ma i sẹ, imẹ te ladian wẹ na bandia miẹn emwi ne eso ni koko ba ẹre, ne gu imẹ ke na wa zẹ iran rrie. Ẹ te nọ, sister. 40,000. Iran wẹ iran gua. Ọma, iran ye a gha rhie 40,000 ni, iran gha kpa. Emwi vbe ye rrọọ ne iran khia. Ẹ ghi rhie ọnii ne iran nẹ, vbe iran ye mudia khia, ma ye wẹ sisi. Ọma, vbene uwẹ tae na yan, wa rhe tama mwẹ. Emwi ne ọ khian sunu ne iran gualọ, iwe 40,000, a vbe gualọ rhie nuẹn. A gualọ rhie nuẹn, wẹ gualọ ba ẹre, ma rhie ne iran. Wẹ sẹ, wa ta vberriọ, because mẹ vbe ru ẹmwẹ kẹ ne iran de wẹ iran kpẹsẹ, because a rhie iyobọ ne uwa, ọ ke na vbe miẹn wẹ ne ọ rhie iyobọ na vbe, ọ vbe zẹ egbe wẹ, ọ vbe ya ukpọn vbe ẹdẹ ọvbehe. Te wa ota ye owọ ne ọ wa ne u ma yan vbe iran wa gbe wẹ kua vbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, sister. Wẹ sẹ. Ya zẹ egbe, mẹ a vbe ladian vbe ọzẹkpẹ, I ya ghẹ dẹ, ọ wẹ do rhie. Do mẹ ya rhie, mẹ ya rhie mẹ wẹ wa rhie ba ẹre de Sunday rriọ. Iran kpa. Mẹ vbe wẹ kọ, sister. Ma mẹ wa ghi mẹ so wẹ phone mẹ. Wa zẹkpẹ o. Ọma o. Eghe emwi ne u mu kẹ. Wẹ di mẹ vbe ya miẹn ni na vbe. Ka miẹn ya, this Sunday ya mẹ ke mu. Wa do ghe do bọ ọmọ sọ e, ne ọ wẹ ẹtẹ ni khin. Wa do ghe ọmọ ne ọmọ sọ kpa, ne ọ wẹ ne a fi irẹn ye uyi. Awofẹn gha rre uko, ọ wẹ irẹn oduma o. Ifianyen ẹgbẹ ghi ma, etọ gbe okpia o. Wa ma ta. Ya rhie mẹ ba ẹre vbe Kano rre Abuja. Rebecca wa mu egbe rriọ wa yi. I promise Rebecca, ya dia so. Ah, brother Ayesu. Sister, yeah, we're good. Ayesu, boy. Wẹ kẹdẹ wo dinner? How about dinner? Alright. What do you have? Don't you have? You must say. Ka wa mose. Ọna sẹ iye na wa viẹ emwi ya nu ẹ. Iye wa viẹ emwi ya nu wọ kpa. Ẹ ní kiri. Ko yo. Ẹ mọ mi o. Ọrẹ sọ. Ma wọ sẹ mẹ na khin. Mo gbẹ. Ya. O gbẹ 1 million nọ, Abuja yi. Ọ, ẹ bu papa, ẹ na mi bi ba wa. Ẹ, mo ka mu wẹ na wẹ wọ sẹ, wọ sẹ Abuja. Ẹ ya. Ya, ya, ukpo. Yes, now. The contractor. Nice meeting you, bro. Yes. Come, come. Come, come. Ọ̀rẹ́ mi dé o. Okay. Màá dé o. Okay, all right. My brother, vbe ima ke Abuja dee, eh? Ẹdẹrẹ mẹ wẹ, e traffic a gha rre odẹ. Ẹ ma na gbọ sẹ traffic. Mẹ ma ho vbe ijọ wa rre je ne source ye odẹ. Baba, eni mọ wa ma ṣe be, yo, mẹ wa ghe mọ wa le kọna na, kikiki, if you move, I move you. Mẹ na wọ fẹ sa. Ẹhẹn, sister, Redia, mama sẹ mwẹ. Evba ẹ ready nẹ. Ẹhẹn. Wo do e. Ya, ọma, mẹ ma vbe wa mu evba ye ready. Brother, ọse wẹ ne I miẹn wẹ miẹn ẹse na. Ẹ o, ọtiọnrẹn na khin na. Ah. Ẹ ma ya khin. Eya. Ọna wa ẹ. Ẹghẹ, eni mọ ẹghẹ. Ẹghẹ, ẹghẹ, ale. Iran wa khegbe kakabọ. Ẹ ma ya khin. Ẹ. Ẹ va nu wale. Iran vbo? Ii, mummy wa evba ni wa e. Wa like e. Ọmọ ma, kama. Sister, mudia nẹ, mudia nẹ. Uwẹ yan wo wa le. Uwẹ ni ma tie vbe Abuja. Potasu. Potasu. Wa vbe like e. Baba, uwẹ ni ma go tie Potasu. Brother, ọmọ, ọ ye na, a ta viẹ ebe yọ. Okay, okay, ima wa ma le gbọ ni. Ọmọ brother, wa. Ọmọ ide o, ẹnu ye ya do mo mẹ ban. Yes. Yẹn ghi wo ghẹ. Ẹgbẹ ma wa, awẹ, alẹ. Ṣe wẹ wo, the twin wo, wo wa khian twin, wo ti twin. Ọri. Ọri, okay, jẹ ya mo ima nẹ ya. Mẹ na wa tuẹ ba na kpa ye owa rre. Ọ ghi ta levin. Baba. Ọ mwẹ eke ne ọ sẹ ba ni, a wẹ ima rhie evbare gbe vbe owa. Ẹghẹ ne ọ ma wẹ ne ọ ma ya tin, iran i ta lẹ, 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 lẹ. Ẹ mẹ na wẹ na die dian. Wa vbe dian vbe ima. Yes o. Wẹ mẹ tama uwẹ wẹ, ọ bu khian, ọ ma sẹ ọ bu owa. A fian ẹn nian, but ẹni ma na nene ma, ọ sẹ ma na te vbe relax. But talẹ mwẹ yan, emwi ne I ye ti sẹ talẹ mwẹ. Wa rre dia? Ẹmẹ wa kpera, ẹmẹ gbọnọ tọ, na wa. Ẹdẹ kere, ẹdẹ kere. Ao. Ade o. Wa do lẹ ti dia. Ẹdẹ kere. Wa tọ mu. Ma wa rre dian. Ma wa vbe a de dian nẹ, ne ọ tu wẹ do a gu wẹ gui wẹ, mama je rhọkpa vbe ẹran. Ọ wa je ma do a de dian. Cool. Mẹ wẹ mẹ ti mẹ ya rhie emwi ọghe Osabu vbe ye ku wa vbe odọ. Because mẹ na wẹ ota nẹ, mẹ wa, mẹ a vbe tie uwa wẹ ne uwa rẹn wẹ, egbe na gha ta vbe ẹdẹ wẹ, enu wa vbe do ya ti so da Abuja vbe odọ ni hẹ. Wẹ na wẹ 40,000. Wẹ na wẹ wa kha vbe ẹdẹ nọ. Wẹ na wẹ, kẹnẹ. Ọgbanẹ. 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 Na wẹ kene ta, ota na ni mẹ make na ti rhie. The money ni ma. So that, what a nice person. Akhuẹ nọ di, akhuẹ nọ na ghẹ dẹ. Ma mẹ si mu. Vbene Sir nọ do ye mwẹ nọ. Ye mwẹ nọ, ye mwẹ nọ, because ni ọkpa ye ma, I wa sign ma, ma na, I wa take care of ma. Ya mwẹ tie ọgbọn sẹ tie iye, ọgbọn sẹ tie sister. Bros. Iyo. Owo cocaine. Ọgbanẹ. Yes, sir. No, unwe. Ẹvbo wẹ. Ẹvbo wẹ. Avbe amẹ ovbi ọdiọn wẹ vbe ẹvbo gha rria. Awa. Ọ ma vbene uwẹ je, ẹ i ma wa gualọ vbe Abuja vbe odọ. Yes, because Abuja vbe odọ ni da dọghọ wa wẹ khian. Yes, sir. But ẹ ma vbene uwẹ je a gha rre evba ni. A vbe ma take your orphanage home nọ. Huh? Yes, wa gba ọghe, baba. Emwi ọkpa ni ma wa ye ọtẹn mẹ, wa vbe zẹ mẹ vbe o. So, ọtẹn mwẹ ke gha ta wẹ, ohun tọ na la. Ọ mu irẹn. Yes o. Ọ wẹ emwi eso ne ọ ka sunu. No, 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 no. Mẹ vbe ghẹ ẹ o, vbe ẹrẹ ta, emwi eso ne ọ ka sunu vbe otọ, in my experience, vbe ẹdẹrẹ ni. Yeah, I like us. O sisi iran, iran wahala. Wẹ ne ma ni iran gbelu a? O si iran, wẹ, ẹ te ma ni gun la, just iran wa beg ma vbe ma soft, iran ghẹ Abuja connect. Wọ gu ima, so they just wan collect everything wey dey with us. So, Doku, ẹ ma ni wo ni ma wa la. Wa le plane. Yes. Abuja to Benin. Ẹ wa, ẹ o, from Benin to Abuja. To Abuja. Oh. So, plane ma te wo ni ma la. So, enu wẹ ghẹ ye uni ma na, ni ya kpa ni ya, wa ye rhie ẹghẹ. Na plane, wa do. Ma ru wẹ lele gbe do need. But ọ ma i ka so dọ ne ma do tie wẹ. You understand? Emwi ọkpa ne uwa ru ne ima na re wẹ, u la o. Ne uwa rhie ẹghẹ kherhe ne ima. Wa rhie ẹghẹ kherhe ne ima. Kevbe wẹ, ne uwa gualọ iwinna ne ima yi, iwinna na. I'm a car wash. Ma wa winna nẹ ban. Ma tu ma koko igho, ma i stress wẹ, ma koko igho, ma ya wẹ ma. Ẹrẹ do. E plane wa wahala. Italẹ mwẹ rrọọ, igho ni ya rhie ye otọ. Vbene uwẹ mẹ ta ba wẹ ne I wa gualọ iwinna. Ete iwinna rrọọ vberriọ, a, u na gba okotọ, a sẹ uwa ota nẹ, a discuss the matter na. Mẹ a si ghe ya rhie vbe igho ye Osabu. Ọ ma su hin. Ẹ wọrọ wa sa Abuja ya di moto nuẹn. Wa sa Abuja ya di moto nuẹn. Problem na. All right, later now. Any work at all. All right, I try. All right, later o. Ah, wa so wa guan. Wẹ sẹ, my old man stress on one. Wẹ, abi. Wọ́n wẹ̀ gbọ́ àpè mọ́tò. Abi work here, I can go to last here ni, between, let me say 2 weeks, 2 weeks. Then 2 weeks, 2 weeks. Why? Vbene I go time, but so ba, area wa we, wa, iye wa gba. Agba, wa gba. Okpẹ. Oi. Ihọn vbe mwẹ, ẹ yọ sẹ uwẹ ghẹ, iran rre owa. Vbe iran rrie? Iran ladian. Iran wẹ iran check our own, akpa ne iran check without something like that. Wa vbe tie ọna. Na ni mẹ te rhie ẹki na. Yọ do ni khin vbe si a ye store nọ khian khin vbe khẹ. Mẹ rre owa nẹ. Wẹ rre owa? Mẹ rre owa, ya tie an gu wẹ ghẹ nẹ. Wẹ a sẹtin. Wẹ ni igho ni mẹ ya khin vbe store. Eja. Ni ma rẹn vbọ, ye te vbe call wẹ, ye onigho nọ. Because most all of them nọ rre evba ni. Irẹn vbe ya nọ rre evba. Ọmọ nọ fian. Mẹ a gha ovbi uwẹ, u si store mẹ a. Boys, eh. Wẹ na ya wọ ọmwa vbe ghe mwẹ. Uwẹ sẹ imẹ, imẹ wẹ sẹtin. Uwẹ sẹ. Ọmọ ya rhulẹ sẹki. Emwi ọkpa ni ma mu baza baza ne unu wẹ a yan, ọni. Baza baza ẹdẹghan, ọ ghe 100 naira rre evba, ọ ghe 200 naira rre. Okay. Ọ kere sẹ 100. Very simple, ọkpa. Ọkpa nọ rọ 200. Uwẹ sẹ imẹ. Ọmọ la ide o. Ẹhẹn, ne iran ma mwẹ, ne ima rẹn vbọ, I vbe call wẹ, u vbe tama mwẹ. Uwẹ sẹ ọmọ nọ fian o. Sorry. Uwẹ sẹ deghẹ uwẹ dọmwa ne I sẹ store na. Sorry, ma. 7 Up. 150, Mirinda, 150. Soda. Wow. Ẹriọ. Ebe a sẹ wẹ sẹ ya ni. Baba la. La sẹ mwẹ bo. Wẹ ni sẹ wẹ. Ma la sẹ mwẹ gberra mwa o. Iya. U ma ghe bo hin wo no vẹ gbe. La ni sẹ. Ọ e shako. La sẹ mwẹ kherhe. Sẹ vbe nian na. Kherhe nian. Egbe bo mi. Bi owa. Ma ma khian. Are boys ni ẹvbo. Eva ni. Oh. Ọ si ọtẹn mwẹ nọ. Ọ si ọkun mwẹ nọ. Ẹ mudia, mudia. Ọkpa diẹn eva. Iran eva nọ. Evbene u ya guan na, ẹgiẹ gha emwi ni o. Amẹ, ẹgiẹ gha emwi ni o. Emwi ne u ro o. Amẹ. Amẹ. Dọvbe. Ọma. Ọma fo. Iran zẹ kpẹ. Amẹ egbe. Amẹ. Ọba ni aleta. All right. Egbe wa wọ mẹ, a rre evbare, mẹ miẹn a dẹghe. Tama ẹre wẹ, tin tomato fẹ. Ẹghẹ. Kọe. Ugbẹn wa kọ. Ẹyọ. Ihọn mi mwẹ. Kọe. I, wa wa ere ba ẹmwa na, si wa mẹ dẹ ye rhọkpa. Yọ. Ọvbe nọ, ọvbe nọ, ọvbe ni ẹ o. Ọ vbe gu wẹ ghe emwi kherhe kherhe, you know. Ẹmwata. Wa wẹ sẹ, Akojọ, wa wẹ sẹ. Ah, wa wẹ sẹ, wa wa gu mwẹ khin emwi ma na sẹ. Eba kpọ wẹ iran de tomatoes, ma wẹ tomatoes ẹrọ, ma tin tomatoes. Ma na wẹ fresh tomatoes nẹ. Okay. Wa ghi te, ma, wa gha vbe khian fo nẹ, de ne ya ghẹ. Ọma. Wa wẹ sẹ, vbene uwa ya ru iyobọ mẹ na, Osa deba wa o. Wa la rọ. Mẹ sister nọ fọkpa rre owa. Ẹmwẹ ọkpa rre owa, wọ ọkpa vbe iwẹ. Okay. Ere wa di jẹ, ẹ vbe tota ye owa. Ere ọ yọ mokhuo nọ, ere iran. Yọ ye ni ọma. Kọ, wa wẹ sẹ, de su waste ọ. Ama. Osa deba wa o. A ye miẹn emọ ne ọ ma vberriọ. Ọmọ mi, ima wa ye, Come on, wa ma ka ye, ma khian kpa odọ Abuja, khian gha viẹ. A gha ye emọ. Idun ni ya fẹ, igun ọdiọn wẹ ne ọ rre idun ni. Abuja, odọ gha so na wẹ. Yes. I wa miẹn, wa rhie ma. Mama, la wo go, isa wẹ phone. Isa wẹ. Kẹkẹ pick me. Eni ghẹ, eni mẹ na gbẹn na ye sọ. Wa wẹ sẹ o, emọ, ọmọ mẹ ne ya, na emọ. Ẹna ma gha ta bẹ, da ma gu ẹre hin emwa na ọtọn. Even